Ам кӀвализ хтайла, аниз мад акьван инсанар атана хьи, Исадизни Адан тилмизриз ацукьна фу недай мажални хьанач. И кардикай Исадин мукьва-кьилийриз хабар хьайила, абур Ам хутахиз атана, вучиз лагьайтӀа абуру Ам вич вичик квач лугьуз фикирзавай. Ярусалимдай атай тавратдарри лугьузвай: Адак жинерин кьил тир Багьал-Зевул акатнава. Жинерар хкудай къуватни ада гьадавай къачузва. Инал Исади тавратдарриз эверна, абуруз кьисаяр мисал гъиз эгечӀна: Иблисди иблис гьикӀ чукурда? Са пачагьлугъ сад садаз акси кьве патал пай хьайитӀа, а пачагьлугъ яргъалди амукьдач. Хизан кьве патал пай хьайитӀа, а кӀвал чӀур жеда. Иблис вич вичиз акси хьайитӀа, иблисдивай давам гуз жедач, адан эхир пуч жеда. Низ гуж авай касдин кӀвал атӀуз кӀанзаватӀа, ада эвелни-эвел къуват авайдан гъилер-кӀвачер кутӀуна кӀанда. Ахпа адан кӀвал тарашиз жеда. За квез рикӀивай лугьузва: инсанрин вири гунагьрилайни, абуру ийизвай чӀуру ихтилатрилайни гъил къахчуда. Амма вуж Пак Руьгьдикай чӀуру кӀарахаз хьайитӀа, адалай гьич садрани гъил къахчудач. А гунагь инсандик даим кумукьда. Иса гьа икӀ рахана, вучиз лагьайтӀа тавратдарри адак чӀуру жин акатнава лугьузвай.